Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Baibal relnak Filipi a ngan pathum, a hme pathum in pariat. Cuarpar tan taktakmi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak ah aa lawm i lenglei phunglam aa bochan lomi hi pei kan si cu. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Zarhkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi, Benjamin phun, Hebru mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si i ka ṭan tuk lei ah Khrihfabu kha ka hrem. Nawlbia chung thil zulh in din ti ahcun soi awk um lo ka si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Cu lawng cu an si lo, a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hnawmtam ah ka rel hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 15 a hme pakhat in pahra. A biatlangpi tuu tlau kong. Voikhat cu ngunkhuai khawltu pawl le misual pawl kha a sinah tampi an ra i a bia kha an ngai. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna cu an zai i, "Hi pa hi misual mi kha a rak pomhlawm hna i rawl zong a eipi hna," an ti. Cucaah cun Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chimh hna. A biana ah pakhatkhat nih tuu 100 hei ngei u law pakhat va tlau sehlaw cu tikah zeitindah nan tuah lai? Tuu 99 kha an tlonnak hmun ah cun kaltak in a tlaumi cu a hmuh hlan loin a kawl lai lo maw? A va hmuh tikah a lung aa lawm tuk i cucaah a liang ah aa khinh i inn ah a tlunpi. Cun a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, "Rak ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu kha ka hmuh ṭhan cang," a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchih a herh lomi miding 99 hna nakin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua ah lunglawmhnak tam deuh a um lai, tiah a ti. Tangka tlau kong. Asiloah tangka pharhra a ngeimi nu nih pakhat kha a thlau ahcun zeidah a tuah? Meiinn a van i pei a inn kha a phiah i a hmuh hlan tiang a ken le a kawi zong kha a kawl cikcek cu. A hmuh tikah a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, "Ka lawmhpi u, zeicahtiah ka thlaumi ka tangka kha ka hmuh ṭhan cang," a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in aa ngaichihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna cu an i lawm, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa nih sermi thil vialte hna hi sining khat lo in a kan sersiam e. Cu kan sining cu kaltak. Atu cu khua caan thlennak he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Sehzung hna in an hlonhmi, hlawtmi thilri hna, hmunthur hna, hmun tampi ah kan hmuhmi sivai a sitermi thil hna, nunnak ngeimi saram paoh caah ṭihnung a sitermi thil hna zong betchih in ruah awk a si. Kumtin ti bantukin sehzung hna nih an hlonhmi thilri hi ton nuai tampi kha a chuahter i cu hna lakah tam deuh cu thilnung paoh caah a ṭhahnem lomi sivai tampi aa tel hlei ah ral a tammi dat nichawn zong aa tel. Cu hna cu sehzung, rianṭuannak zung, sipuazi rianṭuannak hna, innsaknak lei rianṭuannak hna, innhlun hna ṭhehnak hna, sizung, sekhan hna, lectric le lectric lei rianṭuannak hna in hlonhmi thilri hna an si. Kannih kan umnak vawleipi cu a rau chinchin. Hmunthur pon nganpi he aa lo chinchin a si. Vawlei hmun zakip ah hlanlio i aa dawh ngaimi khuacuanhnak hmun ṭha hna cu atu ah hmunthur ponnak ah an cang dih caah nutung patung pawl cu a nor tuk hna. Sehzung hna in hlonhmi thilri hna, khuapi hna le cinthlaknak lei rianṭuannak ah an hmanmi chemical thilri hna in a chuakmi sivai hna cu an tlawm pah ko nain hmun um minung hna an takpum cheuchum hna ah a phan tawn. Atu le atu ti bantuk in minung ngandamnak kha thlop khawh a si lomi sining phak tiang in hlankan khamnak timhtuahnak hna kha ṭuanvo ngeitu hna nih tuahnak an ngei bak lo tiah kan theih. Hi harnak piatana hna cu hlonhnak tuah tawn ningkel he pehtlaihnak a ngei i cucu hnon a ingmi minung dot hna kha tampi a khawnden hna i hmanmi thilri hna kha rianrang tein hmunthur pon sinak ah a thlenter. Tahchunhnak pakhat ka langhter ahcun kannih kan chuah hlonhmi cahnah hna kha seh chungah khumh ṭhan i merter ṭhannak in hman khawhmi cahnah hmuh ṭhan khawh a si nain fawi tein kan hlonh ko hna. Kokek vawlei ah hin biology nunnak ngeimi hna i aa thleng lengmangmi nun i hernak phung cu kan i zohchunh tlak a si nain mi nih an cohlang duh lo. Thingkung, ramkung hna cu ram ei saram hna caah an ei awk a si i cu saram hna cu sahrang hna i an rawl an si ve. Cu saram hna nih an hlonhmi thurhnawm hna cu non an si hoi i cu non hna cu cithar peh thingkung le thlaici thar hna kha an kheuhter. Sihmanhsehlaw kannih sehzung ningcang hna ah thil thar chuahnak a dotdot a dih i hman awk thilri hna sinak in kan hman hnu ah hlonhmi thilri hna le a hleivuang thilri hna kha hman ṭhan khawhnak an ngei lo. Kannih cu tulio mi hna le hmailei cipeh mithar hna an pahnih in an hman khawhnak ding caah vawlei chungchuak thilri hna kha pehzulh in zohkhenh kilven khawhnak caah hman ṭhan khawhmi i hernak ningcang kha hman dingin kan ti kho rih lo. Culengah voikhat te lawng hmanmi vawlei chungchuak thilri hna hmannak kha a si khawh chung rikhiah semrel in tuaktan in hman hnu ah ṭhawnnak a ngeihnak le a santlaihnak hna kha hmual ngei tein hman hnu ah hlonhmi thilri hna kha i hermi thilri chuahternak ningcang kha hman dingin i zuamnak kha tampi kan hmu kho rih lo. Hi kong he pehtlai in thukpi khuaruahnak cu vawleicung hmun zakip khawnden a fahtermi hlonhnak tuah tawn kel kha a ralchanh i remh duh i tuahmi thil a simi ningcang phunkhat a si. Asinain hi a dal he pehtlai in tahnak pakhat tiang lawng ṭhancho in an ṭuan kha cohlan cio awk a si. Minung ca ṭhathnemnak a pemi khuacaan. Khuacaan hna cu minung ca a ṭhahnem i mi vialte he aa pehtlai. Mi vialte sertu nih a timhmi a si. Vawlei pumpi tahnak in khuacaan cu minung i umnak caah a biapi bik in a herhmi sining tampi kha a pehtlaimi hnokcencun in a ummi ningcang pakhat a si. Science thiamsang hna i zapi hnatlakmi, a fekmi cekhlat tuaktannak an hmuhsakmi ningin kannih cu kumkhat chung khuacaan aa helnak ningcang ah chiachia hruhru in a linhnak kha kan tonnak kong a hmuhsak. A luancia kumhrabu tlawmpal chungah khuacaan a linhnak he hmunkhat in tipi thuamthum rili i mungdai in a ummi ti hna an kainak, a chiahrumi khua caan, thlichia hrannak tilianhnak hna zong hmunkhat in a chuak ṭheo tawn. Cuticun khua caan chiatnak pakhat cio caah teihpan thiamsang rikhiahmi a hrampi konglam tahnak hmatṭan ningin fehter rikhiah khawh a si lo. Khua caan linh a sannak kha tlaihkhip awkah asiloah khua caan linhnak a chuahtermi, a ṭhawnter deuhmi minung hna ruangah a chuakmi konglam hrampi hna kha tlaihkhip a rak herh caah mizapi cu mah ṭhutdir ning, thilri chuahter ningcang, hman ningcang hna ah thlennak tuah ding a rak herh cang. Minung leikap in tlaihkhip khawh lomi konglam dang a umnak zong kan cohlan ding a si. Biana ah, meitlang a puahnak kong, vawlei pumpi nih nika a helnak lam umtuning, vawlei aa helnak a laifang cer a sirhnak umtuning an i dannak hna a si. Asinain science lei cekhlatnak in an langhternak ah minung rianṭuannak, sehzung hna in tampi an serchuahmi a hring muici inn datkhu hna, carbon dioxide, methane, nitrogen oxide le a dang datkhu hna ruangah a rauh deuh hlante kumhrabu hna in a rak chuakmi khua caan linhnak a rak chuak tiah a hmuhsak. Hi datkhu hna cu thlitu lakah aa khonnak in vawlei pumpi in niceunak kha a cerh ṭhanmi a linhnak nih cu hna kha kuai lakin a tuah kho lo. Thil sining fak deuh in a chiattermi a dang a hrampi pakhat cu vawleicung kenkip ah thazaang sinak in an hman ciomi alhthing mei chuahtertu thil ruangah a si. Cun a hrampi pakhat a si rihmi cu cinthlak rianṭuannak caah tupi hna hmawngthiamnak, vawlei kha a dang kongkau caah hmannak ruangah a si. Pathian nih vawlei ah minung kan herhmi zeizong vialte tling tein a kan chiahpiak ko nain kanmah kut tein kan hrawh ruangah zawt le fah harnak kan ca ṭihnungmi kan chuahter ee. Pathian sermi thil nung hna hi kanmah cawmtu an si. Daw hna u sih. Kan caah nganfah an tuarnak le an ṭhatnak ruat law sermi khamhnak rian na ṭuan hnga ee. Thingram pangpar hna le ramtlong sa hna kan dawt lo ruangah an nun celh lo tiang kan hram ter hna ee. Sermi thilnung hna ai hramnak cu lei le van zong nih an tuar khawh lo ca harnak a tam. Pathian sermi thil nung hna hi kanmah. Pathian biacawnnak Baibal tuanbia tawi. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16. Kan Pathian bia Baibal thiang cu ṭhen hnih in ṭhen a si. Ṭhen khatnak cu Biakam Hlun a si i ṭhen hnihnak cu Biakam Thar ti a si. Biakam Hlun cu BC kum 1400 kum hra in BC kum 400 kar ah ṭialmi a si. Biakam Thar cu AD kum 40 nih in AD kum 100 kar ah ṭialmi a si. Mah Pathian bia hna cu saphaw ah ṭialmi deuh an rak si. AD kum 107 ah khan Ignatius nih Khrihfabu min kha Catholic tiah min a rak bunh. Catholic bupi chungah a ummi kan pale hna nih khan Pathian bia vialte cu an rak khomh lengmang hna i cu Pathian bia hna kha an rak ṭhen dih hna. Cun AD kum 393 ah khan Hippo khua ah Pope le Bishop te a voikhatnak meeting an rak tuah. Cuka ahcun Pathian bia an rak ṭhenmi 73 kha Baibal Thiang caah an cohlan hna i mi vialte hman awkah siseh tiah biachahnak an rak tuah. AD 397 ah khan Carthage khua a voihnihnak meeting ah Baibal uk 73 kha hnatlaknak le fehternak an rak ngei ṭhan. AD kum 417 ah khan Damasus khua meeting ah Pope Ignatius I nih Pathian bia uk 73 cu mizapi caah chuah siseh law hman si cang seh tiah biachahnak a rak tuah. John Continbert nih canamnak le carialnak seh kha a tuah hna i Baibal cauk kha a voikhatnak Kamenet nih a voikhatnak uk 300 a rak chuah. Mah cauk hna chung cun atu tiang Vatican ah uk li a um rih. AD kum 1000 hlan ah hin bupi nih Baibal ca a ngan le a hme kha a rak ṭhen dih cang hna. Kum zabu 16 a hramthawkka hrawng Protestant bu dang pawl an chuah hlan tiangah bupi nih Baibal cauk cu voi 600 le voi 16 a rak chuah cang. Biakam Hlun 46 chungah khan Martin Luther nih uk 30 le uk lawng kha a leh hna i cucaah Protestant vialte nih cun Baibal hi uk 60 le uk ruk lawng kha an i tlaih i an hmannak cu a si. Baibal uk 60 le uk ruk chungah khan a ngan 1189 a um i a hme 31,102 a um. A biafang in ting sarih 70 thong zaruk 90 le fang thum a rak um. Biakam Hlun uk 39 chungah khan a ngan 919 a um i a hme 20 le 30 le 214 a um. Cun a biafang in ting nga le 90 le 20 le 40 le 30 le fangkua a rak um. Biakam Thar 27 chungah khan a ngan 268 a um i a hme hi 7,900 le 59 a um. A biafang in ting khat le 80 le 1,200 le 50 le fangthum a rak um. Biakam Hlun ah hin Moses ṭialmi nawlbia cauk kha uk nga le profet hna ṭialmi uk 14 le a dang uk 27 tiin a um. Biakam Thar ah hin Jesuh chimmi thawngṭha bia uk li le mithiang pawl cakuat uk 14, a dang uk sarih hna an um. Lamkaltu 12 thihnak. Bawipa Jesuh a lamkaltu hna cu Jesuh le a bupi caah pumpek in Pathian rian kha an rak ṭuan. Mi vialte khamhnak thawngṭha bia kha nun pek tiangin an rak aupi. A pakhatnak Peter. Pope pakhatnak zong a simi Peter cu Antioch khua ah kum thum a rak um hnuah Asia Minor in Rom khualipi ah a va kal i thawngṭha kha a chim. Cuka ah cun AD 64 in 65 Nero siangpahrang chan lio ah khan vailam ah a biktaling in an thlai i an rak thah. A pahnihnak Thomas. Thomas cu India ram ah thawngṭha bia a rak chim i Meliator, Madrid ah an rak thah. A pathumnak Andrew. Andrew cu Serbia, Greek ram hna le Constantinople khua ah thawngṭha a rak chim i X bantuk hmelchunhnak a simi dantatnak hmun ah an rak thah. A palinak Jeim, upa deuh. Jeim cu Jerusalem ah thawngṭha bia a rak chim lio ah an tlaih i an rak thah. A panganak Philip. Philip cu Asia Minor ram Hierapolis khualipi ah thawngṭha kha a rak chim i cuka ah cun an thah. A paruknak Bartholomew. Bartholomew cu Arabia, Parthia le Armenia ah thawngṭha bia a chim i cuka ah cun an rak thah. Pasarihnak James, ngakchia deuh. James cu Jerusalem khualipi ah thawngṭha bia a rak chim lio ah lung in thi lak in an rak cheh. A pariatnak Matthai. Matthai cu Arabia, Egypt, Parthia ram, Nudatha hna ah thawngṭha bia kha a rak chim hna i cuka ah cun an rak thah. A pakuanak Simon. Simon cu Africa chaklei Perusia hrawng ah thawngṭha bia kha a rak chim i an rak thah ve. A pahranak Judah. Judah cu Dothardio, Syria, Mesopotamia ram le Penua ram hna ah thawngṭha ruangah vailam ah an rak tar i cen tiang in thi lak in an rak kah. A pahleikhatnak Matthias. Matthias cu Kolakhi khuapi ah lung in an rak cheh. Hnu ah a lu an tan. A pahleihnihnak Johan. Johan cu AD 100 ah Efesa khua ah Baibal a ṭial i cun a tar hnuah a thi. Cun mithiang Paul cu Rom khualipi ah AD 69 hrawng ah a hngawng an rak tan i a thi. Lamkaltu hna cu Khrih le a bupi caah mithiang John chim loin a dang vialte cu nunnak pek in thihnak an rak ing. Mitthlam ah na cuang ṭheo tawn. Maw Sodom le Gomorrah, khi khua chungah iang ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.